Ingdeng hini thong nok beke kat kachepate buthonga ji lo chalia songa hin pen kapaman pon. To make quality education and anti-drugs awareness campaign pothepi and ponsi parokha mate buthonga ji karbi lo chalia songa hin pen patirpi ponsi matijong ni phai sirkep ada por phai phopen pangcheng ponsi swarlo la pen sopin so tophan ingdeng hini thong nok beke kat kachepate paman pon. Labang so thong nok beke kat kachepate pon along bang phari sira phoke babang kubang petum chepati dun. Sonse sopin so long ke cheng siang denganong sunu rasbar adun thu soning tilapen ke thamang denganong serjinong tiso tumpen chepalong pon halapu swarlo hinana sitame ke chengsang denganong merina hansepi adun thu martha khujur lapen ke thamang denganong rotna rong hangpe tum chepalong pon adun thu sopin solong pen ke hai penan parta bang ke thomla pen swarlo long pen bang ke bata phan ke hoglopi pajir pon sonsi ki jutsi bothunga ji kari bilo chali asonga mi phu thengtom tiso hin pen thangnok beke kadalong ka chepati duna bang ko bang pilapen ka cherap duna bang ko atuma phan choro pipa jirpon se ingsam jin pen bang so sai pachun pon dena rong pen pobhat rong pharnang kilo birta Malong News wa KSA brand sahin pen sepatir pipon karbilo charle song cepat duk pen ladak parokwa hiti pen okreng higher secondary an thongnok be kat cepat pon lo lapen labang so assistant labang ke kidam ke wang up down lo la 18 km abad docet la si labang so ikal kecepati misen me pen jumpon lo warlu kadu kawe pen bang haru isira pokep lo apai bang ke swarlo bang ke bang plikep la ben sopin so bang ke bang haru isira ke labang ke adun thu labang so thongnok be kai kecepati long aprangsi curudam gangtung kecengsi akehai lapu baburam tiso lapen adun thu ladak parokwa ba bukla district along in charge lo akehai sukur teron akehai lapen central committee pen akehai game cultural secretary akehai khonsing timu alang litum cepaduk lo yang cepadukun lo kadok abe cerap citu pen misen me et pen labangso asayang deng bangke pini yani chumpon lo lapen chun et pen pini litum ni ngarong ni si dolo neng labangso ang deng bangke deng ini lo litum ke klempon deng isi bang kachuneng ke damtang 2022 aning kan pen pachun pon lo lapen adun thu laso ning kan bang deng ini lo misen me et pen chumpon pen lapen la an se kaduk ka ta misen me et pen chumponji pu hirjume nang pidon si nilitum labang so ke claim ke dam misen me et pen la an so se nilitum ke wang tu jilang aning kan sita me nilitum bipon thubom lang la pen la an so se paching thur pon ji phan si la dak parofa KSA branch ahin president ahin pen ni chumi bipon thubon Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.